Tu hi US North Carolina khuapi Charlotte khua hotel pakhat in ka chimmi si. Ka chim duhmi hi atu ah kan ram hi Hakha tiang zong ralkap ṭhalo pawl nih a za thong a thong lengmang in an hung phan cang i ramleng ummi vialte nih ramchung ummi nan zawn kan i ruah ngai hna zeitindah kan ṭan lai timi kha kakip ummi Laimi ramleng mi nih an ruah liopi si i ramchung ummi pawl vialte nan lungdong hlah u. Hi cozah hi cu ram khi ralkap uknak ṭhalo tuk fascist timi hi si. Cucaah cun hi bantuk a ṭha lomi nih hin zeitik hmanh ral an ti bal lai lo. Cun atu zong ah hin vei an kal an umnak poah an or an ke an an hnuan hma in ramchungmi an ral lawng te kan si ral nih kan zual ko hna. Khi kan zapi in a huami vialte nih an an cungah hriam kan hmang duh lo nain kan mit in kan sen kan zoh dihmi hna si ahohmanh zeitikah cu bantuk mipi nih ṭanh lomi mipi nih huatmi acozah nih zeitik hmanh ral an tei bal lo. Cucaah cun mah hi tuan le tlai cu kan tei kan tei ko lai. Zeiruang ah dah mah hi tei zong a herh hrimhrim. Tei herh hrimhrimnak kan ruah tikah thongkhat thonghnih le kumriat kum uknak phunghram hi ralkap uknak phunghram si. Ralkap uknak phunghram simi cu mah upadi chungah hin atu i senior general timi ralkap Kawlram chungah ralkap a ngan bik pa hi amah lawng te nih ram a ukmi si. Amah nih nawl a pekmi hna paohpaoh kha a kuttang ralkap pawl nih an tuahmi si. Tahchunhnak ah parliament ah zakhat ah 25 cu parliament ralkap parliament an si an ti ko nain mah ralkap 25 nih khin ve ralkap ngan bik pa nih hin mah ka cun mei thlau mah ka cun mei thlau hlau a timi paohpaoh kha an zulhmi si caah mah thongnih kum riat kum uknak phunghram timi hi ralkap ralkap bawi bik i uknak a si. A zeiti hmanh in hi bantukin kan um ahcun aho zong kan techin kan fapar zong hmailei can zeihmanh kan tuah kho lai lo. Anmah atu lio i ralkap sin vialte an tu an fa kha miphun pakhat lutansa pakhat mu in an um i anmah vialte ṭhatnak caah khan vawlei Kawlram chung i thilchuak sui ngun lungvar zinan zeizong te chuakmi vialte kha anmah ralkap chungkhar ṭhatnak ca lawng te ah an hman i mipi vialte kha anmah i a cawnghrammi anmah mipi nih anmah kha upatmi ṭihzahmi ṭih in zeipaoh thazaang le thinlung le vialte anmah kha pekter dih duh in ve rian a ṭuanmi an si. Kan te kan fa zong kha anmah ṭih ding, anmah lawngte ṭanh ding khan ve vuadah kan ti lai cu an thinlung chung an tuin hna. Sianginn sianginn cawn zong mah ca mah ralkap bawipa ralkap chungkhar pawl vialte ṭanh ding ah khan an thluak an ṭawl dih hna hi cucaah cun hiti si ahcun miphun zong kan miphun pi in ve an kan hloh dih lai. Chin ka Chin sian ti pawl zong kan um kho ti lai lo. An kan hloh dih lai. Atu a rau ahcun atu lo i Rohingya timi a min an duh lo bantuk hin Chin timi zong an duh lai lo, Kachin timi zong an duh lai lo, Sian timi zong an duh lai lo i mah kha Kawl ah ti lomi paohpaoh cu Rohingya bantuk hin khawika hmanh ah ve mi lakah a tlumtlak kho lomi minung ah an kan ser lai. Anmah ralkap chungkhar lawnglawng kha hmai a fongmi ram ram a tuahmi anmah kha a ci uktu ci ah an tuah liomi si cun atu tan hi kan tei lo cu a si kho hrim lo cun mah ti an tuahmi hi atu tan ni ralkap an bawi bik pa nih aana a tingmi hi khu tuahmi hi kanmah mipi caah zapi caah vanṭhat ngaingai si. Amah dai tein zeihmanh tuah loin a um lio pi ah kanmah nih hriamnam tlai hriamnam i lak do si law ma kha ve khi kan kan tei zongah khi cuti ti cun a zo kha vawlei cung hmai khan anmah nan do hmasa ti kha an kan tuah awk si. Asinain tu cu Amah nih ana teng hmasa ca amah nih a kan doh hmasa ka si. Hi cu ca cun mah hi caan ṭha ngaingai si. Aa chuah sualmi si. Atu zong kaa chuah sual cu a theih ko lai nain cakei mei tleih in an tleih cang caah an ngol an ngol ngam lo i si ma cu an ngol ngam ti lo caah khan a zei ti paoh in khi an tei khawhnak paoh in an kan tuah ko lai. Atu zong ṭih hu lawng te kan ṭih hna ti lawng te mi kha mi an thah hna. Atu zan mi pakhat an tleih a thai zan an thah zing ah a ruak lau te an au hna timi vialte khi mipi nih mah hi kan tuah mi ah mah tin an kan tuah ve sual lai tikah an phang lai an kan ṭih lai an kan sikhut lai zeihmanh an kan ti ngam lai lo tiin ṭhihpheihnak an tuahmi lawng te si. I mah cu pakhat cun raltuk ah hin kick, kick, kick and kiss timi kha um. Hrem hmasa hrem hmasa hnu tei hnu ah tlonh ṭhan i anmah duh ding in tuah ṭhan bantuk kha an tei tikah cu bantuk pawl a hmangmi zong an si. Cuahcun mah bantuk zong cu atu an hman an hmanmi in ruahmi a si. Cucaah tutan kan tei hrimhrim hau i kan tei hrim awk si ahcun aho paoh Kawl ti lo, tlangcungmi ti lo, kan karlak i dannak kan ngeihmi vialte zong hi hlo dih ruah ruah lo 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 ro lo in anmah hi kan tei nakhnga lo lawng te kha zam kan zap in tuah kan hau. Mei a kangh tikah tinawi zong kan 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 toih ahcun meithi tifin lawng kan toih zong a thi. Cu bantuk cun anmah kha kan tei khawh nak hna paoh in a ve ah kan lung kha ṭan in kan karlak i atu ah tlangcung mi nih hin tam bik cu si kan ti ramri kan i cuh. Ramri kan i cuh ruangah pakhat le pakhat in kan i zum lo. Kachin le Shan te Shan zong siseh Karen le Mon ti bantuk siseh kanmah Kawl le Laimi ti bantuk seh ramri lawng te ramri ah hin ve kan i zum lo i kan kan khi kan tuaimi si. Ramri timi hi Mirang nih Kawlram hi a chim tikah hin Kawlram ramri tiah ramri a rin. Laitlang Lairam a lak tikah mah vial hi ka lakmi Laitlang a si tiah ramri a rin. Cu bantuk cun Sian ram le Kachin ram le Sian vialte kha ramri a rin i mah ramri an kan rin piakmi vialte Mirang an rinmi vialte kha Panglong Conference ah hin kanmah le kanmah kha mah hi Lairam si, mah hi Kawlram si, mah hi Kachin ram si, mah hi Sian ram si tiah mah kha kan i pawmpi dih cio. Hohmanh kan ramri eng ti hlah hlah usih. Mah hi Mirang nih a rak ri a rak rinmi ramri lawng hin i rin usih ti kha kan ruahmi si. Cucaah tuan kanmah le Kawl Chinram le Kawlram zong hi ramri ruah tikah khi biadik biki mah hi ramri si tiah kan lakmi cu Mirang nih Chin ramri tiah a rak timi a rak timi kha atu tiang kan rihmi si ko. Kaa khat kaa khat ah Kawl ramri le Lai ramri piannak chuah ahcun mah kha kha Mirang lio i ramri an rinmi kha rak zoh mah ning kha si an ti an ti an ti mah cun mah ramri kha kan rinmi si cun mah ramri kong hi tu caan hi bantuk uknak ṭhalo in a kan ukmi ralkap ṭhalo pawl kan doh lio hna in kha bantuk vialte kha chuah dih awk si rih lo. Mah bantuk cu ṭha tein hi ral ṭhalo kan tei dih hnu ah kanmah le kanmah dai dai tein kan kan tuah khawh ṭhan dihmi si. Cucaah cun atu ral Laitlang tiang hung phanh tikah hin lungdongh awk si lo. An ṭha lo tuk i atu ah kau kip in an doh ta hna caah ve Laitlang an, an tei zongah kaa dang an rak sung lai. Kaa dang an, an tei zongah Laitlang an sung lai ka bantuk pawl khan si caah aho paoh khuatlang in siseh kanmah Hakha le Thantlang hi hlan lio ah ve sakal an rak kan ṭhen. Thantlang khi sakal panga kan si. Hakha khi Hakha khi sakal panga pathum an si. Kan zapi sakal hi thum kan rak si. Mah cu atu tlang tlang kan um tlang kan um mi mah kha atu a tlang tlang te khan tu ah hi ralkap cozah dohnak ah hin kan lung i rual khun seh tinak ah a tlangtlang tete in bu dirh i a tlangtlang tete in doh tikah khan lung aa rual deuh, tha chuak deuh. Sinama lio khan tlangkhat tlangkhat te hna i theihsualnak bantuk um sual tikah kha bantuk i theihsualnak kha ah tu hi cu a zeiti paoh in mah hi ral kha kan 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 doh lio caan a si caah kha bantuk kan kan karlak i kan i theihsualnak bantuk khawl kha ruat hlah usih. Hmailei kan tei tikah kha bantuk duhsah tein ve daihnak kan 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 khan khomi si tiin ve mah le tlang cio in fak pin ve ah ṭan ṭan kha lak ding si. Cucaah cun ve ah a tlang in ṭan tikah hin minung tlawm deuh tlawm deuh tein i ṭanṭi si tikah khan a tei minung pakhat pakhat kha i theih dih si. I cucaah cun khi ani zeitin a um zeitin a um ani thinlung zeitin a um ti kha i theih khawh si mah le zawn cio khan ve rak i rak i khamh mah zawn cio khan doh ding kha mah kha a lam ṭha ngai mi si. Cu zong mah cun an PDF CDF pawl mah cun an rak um ti hi kan theih tikah ve tha kan pek chinchin hna. Atu mah ralkap pawl motorcar 50 in Kalaymyo in Falam Tidim ah an kai tikah ngaingai te tiah cun Taingin le Kalaymyo karlak Chengpalang ah khin zapi tein ve ah thlak dih awk an si. Dynamite phum in thlak dih awk an rak si. Sinain anmah ve nih khan ral ṭhalo ralkap ṭhalo lei nih khan tlang ve khuachungmi kha an kar thlak in an ratpi hna tikah kan kah hna khuachungmi kha kan khen chih sual hna lai, kan kah chih sual lai ti phan ah mah khan rak tuah lo i Falam tiang ṭha tein him tein an ratnak a si. I tlangzar hrawng in CDF le CNA nih heh tiah an dir on hna i atu cu Hakha kha a zeiti awk ṭhalo in an rak phan cang i hi, hi, hi hnu i a ra laimi a si khawh chungin lungdong loin bia doh awk si. Khi thi ah thi phu nun a nun phu tiin atutan cu kan kan ṭan ding hrimhrim kha si. Anmah ralkap cang zong ah an dohnak, kanmah ka chungmi ca zong ah kan dohnak, atu i kan tei lo ahhin cun anmah ralkap nih khan an kan uk thai lai khi. Chin te hna, Chin te hna, Sian te hna ti khi um ti lai lo. Kawl an kan ti dih lai i Rohingya timi ah ve an pom lo caah Rohingya pawl kha umnak ngei lo in an tuah hna i khi he an dawi hna bantuk khan vei an kan dawi te ding khi atu hin ruah chung cia a si lai lo ti zawh chim khawh si lo. Hi ralkap pawl cu a zei te paoh in anmah ralkap chung rumnak le ṭhanchonak le mi tei khawhnak an tuah hnu hnu kha cu a zeidang kha zeihmanh an ruat ti lai lo. Miphun zong tlau dih ko seh, thlau dih ko hna usih, thlo dih ko hna usih, an cimit ko dih ni hna usih tiah kal ding kan si caah fak in ve ah thithi nun nun in ralṭha ngai in ve ah doh chin lengmang ding si i ngol ding hrimhrim si lo. A zia kan thiam lai cun ram ramleng lei zong nih vawleicung nih atu ah hi ralkap cozah cu an huat dih cang hna. Ahohmanh an rem ti hna lo. America lei le Mirang ram lei le ramdang ramdang zong nih ve hi cozah hi cu cozah ṭhalo tiah UN tiang an hnu cangmi hna si caah zeitik hmanh an tei kho lai lo. Ṭih hlah usih, doh chin hna usih, hi bantuk mi ṭhalo cu tiah ve thinhun bantukin thinhun in i lak in ve kan doh chin hna awk si timi kha ka vun chim duhmi si. Kaa lawm ngai, ṭang chin ko u.